E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa yap san ngut ki chipai, wei mynsoo jur uwi hadien wa kop ding ka truck wa chong ki ha Poonch District ka jylla Jammu and Kashmir. Ha wa kamtæ neyi i daw kop ding katæ ka truck chipai, wei kamon de pyrtuit kitæ ki chipai wa yap. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Iwi ne i jia iwa da khlan bha u por ha ki rynsan social media kamwa man katæ, wa yap san ngut ki chipai ka ri India, katwa uwi wan da mynsoo jur u, hadien wa siat tympdung ki terrorist ne ki nongleh noh ya ka truck chipai wa chong ki, nin ka sngi Thursday ha Poonch District ka Jammu and Kashmir, katwa dang lai ko ha u sarok bah Jammu Poonch. Kini ki terrorist ne ki nongleh noh ki wym tip mit, da chim kabu ki yei dum wei jur slap nin ka sngi ha iti i thaw, wei ini i jia toh iwa da jia heipor kamwa 3 waje i janmiet. Wei heitæ i por wa jia kamtæ dum bha i bneiñ neidaw wa jur slap, wei nin ka sngi hadien wa da jia kamtæ dang mut kiwa kani ka truck da kop ding ko neidat u pyrthat, tangwa katæ wan da tip ki yeiwa sakhiat. Wei itæ toh wa chim kabu ki terrorist wym tip mit yei dum, dep tæ siat ne attack ki ya katæ ka truck chipai da u grenade, hei wa da yap san ngut ki chipai, katwa uwi wan u wa da mynsoo jur da kit liboh ki ya u cha hospital, wei dang em u hapoh i sumar kamwa man katæ. Kamtæ da sniawthooh iwa kani ka truck chipai da kop ding ko, neidaw wa siat ki terrorist ya ka da u grenade. Hei yatoh wa ki yi wa em kti wow attack ne siat ya kani ka truck chipai, ym pu em u tip tikna ki haduh katæ, tangwa da suba wa ye u man wa ki terrorist ne ki nongleh noh na ka ri Pakistan wa em kti ha ini i kam. Neiliang ki army da pyntip kiwa soo ngut kiwa yap toh kiwa na ka jylla Punjab, katwa uwi wan toh uwa na ka jylla Odisha. Neiliang ki army da pynlait ki yei dur wei pyrtuit yong ki san ngut ki chipai wa yap, wei kitæ toh u Havildar Mandeep Singh, Lance Naik Debashish Baswal, Lance Naik Kulwant Singh, Sepoy Harkrishan Singh, wa u Sepoy Sevak Singh ka Rashtriya Rifle. Neiliang ki seiñ kreh mon sniawbha ka ri da beiñ jur ki yeini wa jia, wei da phah ki ya ki khubor sniaw lem cha kiwa ha yung ha sem yong kini kiwa khlad. Neiliang u Rahul Gandhi leh da beiñ jur u yeini wa jia, wei da phah u leh ya ki khubor sniaw lem cha kiwa ha yung ha sem yong kini ki san ngut kiwa yap. Katwa neiliang u chief ka BJP Jammu and Kashmir wan da ong u, wa daw beh thput ki yeini wa jia. Tæ haduh katwon sniaw war ai ya kini ki san ngut ki chipai kiwa da duh yei mynsiem wa kordor yong ki katwa dang em ki ha duty, tæ iwa u lai suk lai saiñ, u poi suk poi saiñ ki cha dwar u Blai.